Saboni nang Agartala. Sabona nang Bisramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thangkrang tongkhor. Tiaba dang mani sora oro zaknai purang mo. Kok shanai halong siro khognai hasteni hapong khatai. Choyoi nai tong dinoro chili khara.
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nunai. Buskango jerani salpai tongo apro bebak tatal rok aphano kebeng nai rok ni jera najagana diari patra rok ni birman belai marangana apro subraino kebeng nai rok binimang hamya sanai rok ni birman belai kemar angana. Pandani peilawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo haina hai lam sogjafio belaki hambaina rok jottono o pandano nai tomani bagi tei kaitorni kokthai rokno khna rwgui srang rwgui tomani bagi norokno ang belaki hambai phunukjakmani bisap remchi suku tangsi naini simi tangnaisi sajorano tei chung tini bohaino salainai tei sranglainai subrai jisu koplai ongui o hawo kifilui phaiphinai afroke bo bubagra ongui phainai bo busoi khlainai ongui phaisinai subrai peila o hawo phaifrule mera busahai jottoni kesen ongui no phaikha tamoke tabuk haino hai o hawo bo phaifi frule mangrung koplai haikese phainai bo kristoni ari ongui basanai no mesen phainai diari phatra rokno mesen phainai kaitor no kebeng nai boro rokno dopha rokno bo mesen phainai bo soi kubui baikhe o hayung no naikol phainai poito khlainai rok abono no khatungui naisingui tonglaijabo bini ari rokni bagui a subrai phaimani sal jerani sal ongnai o kok rokno tui chung tabo kaham khe khnalainai srunglainai tamo khe sapmung tangsa sakang khnai bokhana tiyar khlai nalaigrana.
Nawi tongjanai khapangni kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mothangnaisa subrai Jisu Kristoni mangkatharbai hainahai khapangni afari lamsok japio kiching tinini pandawo kiching khnalaibana tei sranglaibana tei wansolaibana phunuk jakmani bachap rem Jisukoni tangchinini simi tangni chi sajarana teiwi khnawi tongjanai khapangni kiching phunuk jakmani bichap rem Jisukoni tangchinai wachang tama seijak tong poila khok tangai nalai krasiona oro chung seijak no laigo boni mokol horjlai hai bo motok kwbangma thupjak boni bwsago bumang thaisa suijak haifano bono karui khoroksa phano abo tamo saimanya amaike chungra suijak nuklayo kiching phunuk jakmani bijap remsani tangchi brio nuklayo boni mokol horjlai hai hnai motharokni bisingo bo hayung kitingui borokno busthumai tongo o horjlai hamaningkha bo busthumani aboni mari oro bo boni mokol horjlai hai tamni hinba hayungno bo busthumna phaio hayungno kiklai rona phaibai tongo bo kharago motok kwbangma nichingoro khnalaio o hayungno bono naikol sinaikha tabokhe bo saichungno naikol nai kiching bo je hotise bororok ma ngbai sinai bororok je mochung tikhe tongwi manliya khabai sinai aprukhe bo se bubagra rokni bubagra subrai rokni subrai angsinai kiching bini bwsago bumung thaisa seijak niching thaisingo khok tanglaimani abono twi chung tabagwan solainai bo simino saimano abo tamo bo oro kothoma kahambai kosolkhe bumung rokha bugra rokni bugra mathai sao Kristo bugra bubagra nei kaham tei kubui mark sao Jisuno kaitoni seleng nei ma pharokno twi siai yogo boni kahambai kubui se ma plaisai nangkukmani kaitorni kokthai yaphang o kokthai tongmani o kokthai bahabuthini borok wngkha johon simani kothoma kaham remsani tangsa tei tangchibrui wachung sijak nolayo luk bwchabo Jisu borokni sajla nei sawi phunukjago Paul Philippi bisap remthani tangchio sao ang naima wngkha abo Kristo saimanna bagise subrai Jisu Kristono saimanna bagise bo thangwi basamani a phanno saimanna bagise bobai baksa satokjakna bagise thwithanio bo bobai bohai angna bagise amaike chungra seijak loklayo khnawi tongnai khapani kiching johon simani kothoma kaham remchibrini tangsni o sao norok ano sini khaba aphano bo sini wana tabukni simi norok bono sibo sinikha nobo nukha asuk salkwangma angba norok bai mangnobla haipanonte nang ano siniliya Philip ano nuknai borok bo aphano bo nukha amaike chungra seijak nolayo haino hai Kristo osaini surimango bo surio nang simise kubaini kaitor haki nono sinimani phia nang rohormani Jisu Kristono sinimani abose bororokno mothang phlainai chokokno biang nuklai hamale johon simani kothoma kaham remchisnini tangthao
किसिं फुनुक जाकमानि बिसाब रेमजि सुकुनि तांसि थानि स्मि तांसि दग जराव तमा सैजाक दं जों खुब टां हरि नाले ग्रासियानो अर जों सैजाक नलायबो बो कानमानि रि थैयो सस हाजाक बनो काइतनि कक होनो चुकनो हानि सेंक्राक रक बनो रक्था लाइजाक बरक कराय कुफुर कासाजाक लाइलन काहामनि रि कुफुर कसं काजाक गजा बिनि बुखुकनि सें कुबु कंसा अंखरि फाइजाक आबो बायनोबो दफारकनो मेसेननाय बो सरनि रायदां बाय बरकनो कक खनारनाय आंगुर सेबजाकनाय हाकरो आंगुर सेबो बो बेलाय जलिजाकनाय कप्लाइसा काइतुननि बागैबो यागुल सुनाय बनि रिगो ते बनि याकुङो अमतुई मं सैजाक बुग्रा रकनि बुग्रा बखर रकनि बखरक अमायके जों आरो सैजाक नलाय किचिं नाइदि थै सराजाक रि बनो काजाक खे अरो नुकलायो सुबान हमले सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो बेलाय जलिजागै आंगुरबो बो सेबो अमबा आ आइजे बिसाब रेमदक सिथानि तांसानि स्मि तांदक निनो तुयुइचों सकां खनालायमानि आबोसे ओङै तंगलां खाबले अर अम सुब्रा जिसु ख्रिस्ट पैला फाइफ्रु निनो साया बो उलो फाइफिफ्रुनि कायासे अम रेम चिसुकुनिता बो सरनि बकं बाय बरकनो कक खनारनाय किचिं लप मं बसाब रेमनायनि तांदगनि स्मि तांसुकु जरावो सैजाक टंमानि ककनो कक से अर हम बो पैला फाइफ्रुनि कोइननि ले तंगलाक बो तेवैसा फाइफिरकफ्र ओ हतेवैसा बो फाइफिफ्रु आ पैलानि कोइननि बैबाय हजाक साजाक खेफानबो कजां कजां के तंमानि आबो हैके बो तंगलाक आफ्रुके बो बेलाय जलिजाकनाय किरिमा सिंसा खेबो जलिजाकनाय जे ओङैबो आ मंनो नै वोनो मेरा सानि जलिमों जों नुकलायखा फुनुक जाकमानि बसाब रेमचि चुकुनि तांचि स्निनि स्मि तांचि चार जराव जों सैजाक नुकलायबो आफ्रु आं सुवारि खरकसानो सालो बासाजाक नुखा बनखावो बिरै तंजाक तक्सा तक्ति रकनो हायनै चिरिखखा फाइदि काइतननि पान्डा कतरो कुथुम लायफायबायदि फाइदि बुग्रा रकनि बाहान जाफायबायदि सेंक्राक बखरक रकनि बाहान सेंक्राक रकनि बाहान कराय रकनि बाहान तामो कुसु तामो कतर बेबाग बर रकनि बाहान जाफायबायदि अमायके जों सैजाक नुकलायो किचिं जे बर रक बाहान बोथैबाय सिमि तंनाय बरकनि बाहान बोथै कमरै थांनाय अम ओंखा आर्मागेदन चबा पाइबै सुकुरुग्रकनो बाहान जाफाय बायसिदिनै कबकमानि किचिं काइतरनो ता केबेंदि बो सालसा जलिजागै यागुल सुनाय बो स्थुमनाय आबो बेलाय किरिमा सिंसांनाय फुनुक जाकमानि बसाब रेमचि चुकुनि तांचि चुकुनि स्मि तांनि सरजराव तमो सैजाक दं जों तबो किसा खुब टां हरि नायलाय हर ग्रासिवान अर जों सैजाक नलायबो आफ्रु आं आया ब्रै ते संसारनि बुग्रा रक बरकनि सेंक्राक रक बाय आ कराय कासाजाक ते बनि सेंक्राक रक बाय चबा नांलायना बागै कुथुमजाक नुखा आ याब्रै खाजाकखा बिनि बसकांगो सयदमनि सामों ख्लायनाय आ दियारि फात्रा बबो बवाय बाक्सा खाजाकखा बो आ सयदमनि सामों ख्लायमा बाय आ याब्रैनि मारि बुजाकनाय रक ते बिनि कायानो खुलुमनाय रकनो लामा कररखा आ याब्रै बाय दियारि फात्रा खरक नैनो गन्दोग बाय हरनि लेगो कथांनो खिख्लाय रजाकलायखा आ खरक नैनि सेंक्राक रक आ कराय कासानायनि बुखुकनि अंखर माने आ सेंबाय बुथार जागबायखा तक्सा तक्ति रक बरकनि बाहान अकपङै जालायफायबायखा अमायके जों सैजाक नुलाय
belai belai ke kirima singsa kaya hai de kicing paithak jorawo subrai Jisu Kristo ni ari bai diari patra kaiton no kebengmana borok kaiton ni sajla bai choba nanglai na muchung jaklainai asuk phango asugui tongnai ma manaiban a khorok nirok na gandak bai horni lego kiklai sokjaknai shaitan sana aro sokjagya ko sakang kising tabo kokhe haise horni leg abole soi de tongna abo soi horni slai phanase doro ungkoknai tomono soi horya hingkhe oma teibu dorongkonai bukhuk tui ongkhornai seng abo tamo a seng tamoklaina Hebrew bisap rembrini tangchini o sawo kaitoni kok engkha kathang abo engkha nangui tongo babai nini seng kubukni sai phanu omo bukugo omo bukhabai phola thasa engthaniwo jorabai pesa thasa engthaniwo arona sakago omo borokni bukhani muchungma bai wansukmano se romo ipis bisap remdokni tangchisni o chung swijak nulaibo mathangnai no khorok kate jaknai haikhe thubui nadi phia phola romani kaitoni kokno seng haikhe nadi nei aije bisap remjisani tangbrio bu chung a kokni kok nuklaiota nai khadena mari no kaitoni kok thai busuk srai khe subaiwi sawi romani Subrai Jisu Kristoni bukhuk tui sing ongkhormani abo boni kokthaise kaitoni kokthai boni kokthai nu o hayong no snamo kaitoni kokthai nu nono bu mothangnai paithak ni salo hamronai sokomornai bu kaitoni a kokthai nu kising chung tabokhe kisa nahori na lebana phunukjak mani bwchap rem nei chi nutui aroni tang sanismi tang tha jora ottoma sa sung khok tang hori na lebana amno chung buskani pandawo se khle khana lainai haibana chung tini kisa na hori na lebana jora tongkhoba apru ang suari khorok sano sukno hani ongkhori phaima nukha boni yago hakorni surani bai sorni dukhui kotorma tuijak bo a dragon no romui nokha bisi saisani bagui khakha a dragon ungkha aigi ni a chibuk bono devil bo hono shaitan bo hono nokha bisi saisa laya sak bo dopharok no te lama kororoi mania tuikhe a swari bono hakoro khikhlai talarui sil boi rukha nokha bisi saisa laikhe bo srapsani bagui khengui marojaknai remni chini tang sanismi tang tha bisingono bisi saisa wainui khojak sralaha khnawi tondanai khabani kiching o kok thai o beremo remni chiu bebagui waidok khuk perjaknai tang sawo se bisi saisa na tui chung nuklainai tamkhe kaitor waidok mung khulangkha kaisa kubui nu nangphaina swkang bo waibusuk sana nangna tei judarokno bo elembago khumani slai omono khukukha kubun rokno waisa wainei suk kaitor khumang tongkhe omo busuk se nangma kok nei chung wansuklai waidok o bisi saisa oro khuk perjakha phia oro shaitan bai ni bu kok tongo o hawo shaitan tongo hayung no manak sarawi tongo bo o hayung ni je prufana eba jefru norjagwana manak lai thangui pohor phaiwi sokphainai tabuk ni mol ni le o shaitan se borok ni motai nokha sakani phan ganang kukrok ni bu bon bubagra bo khorok o hawo boni phan boni koplop mung mangse kaplang bo norjakhe se bisi saisa chengjak sinai
सोबामले शयतान bo phiok jak prukhe bisi saisa se gărâi în phionai শয়তান খাজাক্কেসে বেশি সাইসা ফাইবি মান্নাই আবনি বাগৈ ও হানি শয়তান যে কেফানো নরজাকনা নাংনাই বড় রক সালাইবাইও ও হাও খাকসাং মং তবনা বাগৈ বড় রক ওয়ান সলাইবাইও বাহাই খে খাকসাং মং তবলাইমানো नै বাহাই খে তেইবো চাসালাইমাनो हानै বড় রক ওয়ান সকলাই কক রক সাবলাইবাইও সামঙ্গ চুকিয়া রত্ন স্রাপসানি বাগৈ তংনাই আবতি রত্ন তৈবি বড় রক ওয়ান সলাইবাইও অলবকে হায়ংনি আসুক বেবাক তাং তৈ রাইদা তংমারক খ্রিস্টনি আরিনি ইয়াগো সগুই সিনাইখা হাকে bo খাকসাং মং রউই মানগ্লাক বেবাক সামংন চারউই চাসারউই মানগ্লাক স্রাপসানি বাগিলে bo je khaka tei khlaiman abo hai nogana bo yokpruole kaham kereng kebo matonglak seba yokpru hamle shaitan yokpru khanawi tondanai khapani kiching bo o dragon no romui bisi saisani bagi khakha shaitan ni phan kisasai phai tongkha a romui chopnai শয়তান চপনাই আহাইনো সুয়ারিসে ओंसिओ आसुक फानगानांमा सुवारिसासे ओंनो नांलिया बसबै रयजाखा सुबा हमाले आ ड्रागन जों अकन बियान नकलाय हमाले जुदा बिसाब तांसुकु फनुकजाकमानि बिसाब रेमसिनैनि तांसिनिसिमि तांसुकु जरावो हाकर ककथाइना जों तबगवान सयनालायनो हाकर आबो हरनि लेकिया जों आबो रेम नै चिनि तांसिओ नकलायनाय आबो थाक फ्लाइया हाकर कुथुकनो से होनो बो स्रापसानि बागै खेंगै मारजाकनाय तामंगै काइतर शयतान वाइसा रमै खाइ चबैले फियगै रफिनायना किजिंना आबाहर केमादा मावा सखावायासो काइतर बनो फियकमानि बिसिंतै एबा फियकमानि बिसिङो बनि नाहर मं कटरमा काइसा दङ आबोनो शयताननि एबा शयतानो तैबै जोंजाल कटर तामो ngै काइतर आबहाय ओंनारो सिनि थानि ताबक सुदा सिजागियाख नकजागियाख आबो तै हायखे काइतर गोबांमा बिसिं सामों ताङै दङ आबो सालसा पासानाय नकजाकनाय सिजाकनाय बसजोंनो आसुकनो सावो पयतो बाय तंदि पयतो बाय हिमदि नै जों काइतरनि थानिओ बोखानो याफासो गैरना नांलायनाय हाके जों सायमान लायनाय जे काइतर क्लाइमानि आबो बेबागनो सय नै खनावै तंनाय खाबानि किचिं सुब्राय काइतर जे क्लाइमानि आबोनो सय जेसो जोंजाल कतर फाइवि तंफ्रुबो नंबोनि थानिओ बोखानो बेरा सगै मानो बननो मथांनाय फियकनाय खनावै तंनाय खाबानि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्टसे ननो फियकनाय ननो मथांनाय समसकनि याकनि फियकनाय जों बनो पयतो क्लाइ बनि थानि बोखा बेरलाय सगवानो खनावै तंनाय खाबानि किचिं फनुकजाकमानि बचाब रेमनाय चिनि तांब्रैनि सिमि तांदक जराव जों किसा खोक तां हरिन नालेबानो अरो जों सैजाक नलायबो आफ्रो आं आसुक फांरक नुखा आरो आसुगै तंनाय रकनबो नुखा बरक बुस थुमना बागैबो बेरजाखा काइतरनि कक ते जिसु सिरमानि कक पिरमा बाय बखरक ताजाकनाय रकनि फलानो आं नुखा बरक आ याब्रैनो खलमया बिनि कायानोबो खलमलाया गजा बरक तालिखाव एबा यागो बनि मारिनोबो बुजागिया गजा बरक थांसा के थांसाखा हाके ख्रिस्ट बाय बाक्सा नखा बिसि साइसानि बागै बग्रा ओंगै तंखा ते गोथै तंनाय रक नखा बिसि साइसा लायासाक थांसाग्लाक
amaike changara seijak nolaibo tebo nolaibo abono puila gothirokno mothangui tisa gramani swkang mothangui tisa jaknairokni bisingo khop jaknairok borok hamjajak borok kaitorni borok se borok tei thina nanglakha borok kaitor bai Kristoni ojai wngnai borok nokha bisi saisa bo bai baksa bugra wngui tonai amaike changara seijak nolaibo kiching tekto kotor ni jorao kwbangma borokno Kristoni bagui theibainai tamokhe borok Kristo bai baksa bisi saisao thangui tongui bainai kiching chwng amaike noklaibo nung jisuna poito khlaidi hake bisi saisao nung ma tongai bo bai tini chasuno khnalaigrasnai biskani pando malalai phisiwano afro chung tebo kaitoni kok thairok tibi kaham kaham salainai srunglainai boni hamari yachaklainai kaitor nung bai tonglasithang hambai khapani kiching belai belai ke hambai o panda no nai tomani bagui te panda paya sak jora khalagui naimani bagui belai ke hambai chung tini bo bangma kaitoni kok thairok kaham kaham khana ragui srungragui manduk laika chung khana laika chung poito khlai muk phlik kaisa bisingo bwsak slaiwi tisai tlangjaknai rok borok haino hai subrai bai baksakhe o hawo ongkhorui maphai phibainai subrai jisu afro bugra rokni bugra ongnai subrai rokni subrai ma ongnai afro chung jotto poito khlaiui bobai tlangjaknai rok o hawo ongkhorui phailaiui sumsok kwrui sangsar thwimung kwrui kha sangsar wanama kwrui kirima kwrui sangsaro ma tonglai phaibainai chung subraini logebo mangkhe ma tonglai bai sinai o kok thairokno chung tini kaham khe khnai manlaikha srung manlaikha phaide o kok thaini bagi chung tabo kaitorno hambai rolainai tei suriwi pandano mathakma bwkhak thanglai siwano suriwano afa kaitorno no belai ke hambai nung chini bagui bwskango tongthai kaham tongthai naithok tongthai khakchangma tongthokma kwplung bwskango snamui tongmani bagui nono belai ke hambai o panda naitonai jottoni ni bwsarokni talikao nung bai molbrum brum ma tonginani talika kaham rojadi apha nin thanio suri apha kaitor nini kokthai tini chung khnalaima rokno srunglaima rokno bwkhao chuina rwkmanani chubadi tei chini sak sakni sumsok tongma rokno bebak yakarui nung bai mang khe tongmanani phan rojadi apha panda naitonai nini bwsarokni nok nukhungno yapharo apha borokni chwrairokni srungmao nung chubajadi borokni nokni jottono sak kaham rojadi apha surima jisuni wngbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sung jottono o pandano naitomani bagui chung panda pairalaisnai bwskani panda haina hai chung malai laiphiwano teibo kaitoni kokthai kaham kaham rok chung khnalaiphionai kaitor nononi nogo jottono hamari bai khobui tonasithang hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimo khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimo wngkha bi kubui khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remchichukuni tangchi noyo korai kuphuro kasai phainaini mokol tamono kosol wngnai hwnui sajak khamung a horjlai b holongthai c seng d jatha khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai wngnai manwano
जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok thaijakni musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borok kodok maromoi kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana
khna tong khi trình lệ bề bạc nó mà nay sững sa rồi thấy vô chỉ ni phô la lệ ai playa lang mà nó mà nay hamba ru wei ru baya no kai to hamba ru wei ru baya hamba ru wei ru baya no kai to hamba ru wei ru baya hamba ru zawo no chini o kai to hamba ru zawo no chini o kai to no kha vai sansar no samai chino to na rakha nai thok ma o sing ta ro chino ning le tu bu kha hambai ru zao hambai ru zao bir
Bangsa di